Mising réngam takam Mising réngam kumrígsudung Pegu abu odok guys, so nolu thumbnail dém na title dém kala kindungai boka siro video sém oko karon video sém bonai dudi. So guys, aipé médír pénam doyingko. So appíng Mising réngam ajjoko help bite, help bite kamna. So guys, appíng Mising réngam appíng. Odokké guys, so ngoluk ajjoné ko Mithun Doley ké, so nolu sé screen so photo dém kabegai duba, photo dém. So bíkké aki dé kapé idodi émpé nolu kabegai duba, aki dé bíkké problem nanu. So émpila bíkké operation pénamé 3 lakh ko poisa lagi dam da, 3 lakh ko poisa lagi. Poisa buluk ké raro ké poisa kamala buluk érang kudi dé radin ajjoko problem kamna dung. So buluk érarok video clip ajjoko dung. So édém sin nolu lengkan biyé video sém skip mapé kabilang odokké. So Pegu channel sop seko seko notun ko gari like, comment, share and subscribe. Odokké guys, so sé video sém appíng ajon aru mo WhatsApp status lo. Nokké supak sé aki sé kidang né odokké kapidan odok bikhoy ajjoko. Aki ngagu ngaman émpida. Ngagu ngaman. Aipé kosto dang. Hello everyone, Sisang Ajon Official YouTube channel kané takam Mising réngam aro anné abu opé lopé ngok ménggésunam anné abu opé lopé kumrígsudung, silokké Yummai Times sok video sopé odokké ngoluk YouTuber ajon, prai sé silokké video mopénam sém prai mélíkné dek ikabong odokké ngo punor ako mélík kakupé gídung ako video mokakupé odokké bulu supak kapil dun, édém bulum kangkanopé nolum lengkan ipé émna silokké longsom gídung odokké ngoluk YouTuber ajon dekoi video motobong éddíko odokké buluk ohai ariti éddíko kapé parudi odok légapé taiyé odokké bemar dém édílo kapé sikitsa ila okolopé kapé gíboyen édílo operation odok bikhoy lo sin taiyé odokké video sém nolu end pé skip mapé kamna ruto odokké rabok kangkanopé doying dém kinpolai. So guys, odokké bulu okum sém kabegai dupa sé, buluk okum dé, odokké supak bíkké ané dé sin bala kérang badung odokké kangkanopé bíkkolok sin toitorom kangkanopé tatpolai. Prothomte bhai ké amin dé minbisukutoka. Kumpa sudung, ngok amin Munu Doley émta. Odokké dolung Kojapati ré minai? Dolung Dhakuakhana Kojapati. Jiyori okolokkan? Jiyori ngo inde Dangdora Bijoypur dokké. Odokké sé nok ao sokkai, kapil ngasodadun ajjoko ngoluk anné abu bíro bírimang opém, ajjoko lubisukuteka kangkanopé doying dém. Ngo ao satu kinamé supak kama kama émdang 5 bosor ko ikang ibo kanamé. Ngo prothom do Dhemaji gíka, Dhemaji dokké Lakhimpur gíka, Lakhimpur dokké ako Jorhat bohin kaboka. Kabogél ako Dibrugarh dohin gíka. Oro jeniba ajjo ajjo du émna operation dé ipongge ma émna ibitoma. Olop olop gílang okké gasum ko baru mamur kong gíkabona, ha hompoti lokko kojin julo roko kalanam dé kal dungabona. Supak jeniba operation pénamé. Odokké supak ngoluk anné abu opé lopé ajjoko no kangkanopé doying ko, ngasosok bikhoy lo ajjoko ohainam doying ko no agí kangkanopé lulíksukutoka. Réngam nolu kopé ngok hise ngo aiyop kangkanopé kumpa sudung nolu ngo anné dak abbo dak hekoi dakgom he okoloi dudak buro urma dak appíngé ngom mane ajjo kadum modum sula ngokké okkoing kamabo mamur kongé supak ha hompoti kojin sula ngokké mane gíko hin kamabo gíkumanam hin ngokké kamabo supak raije jiman pare ngom hohai ajjoko imílo ngo asin bomo poyebo ajjoko. Oka nokké milbong okumé sé dune na okolai dune? Ngok milbong okumé dung. Ajira gídakbo bík abu dé hin amik dé kabek mala bík até rawo. Upai dé kamal ajira gíl jene tene soli dakbo na. Édémpé nai. Odokké édémpé anné abu opé lopé lupatai. Odokké sé yame ké aminém kangkanopé lubisukutoka. Ngok aminém Mithun Doley. Mithun Doley. Porinam okot dungan? Koko. Koko do. Odokké no. Mising réngam noluk kolop kumpang ko ngom aiyopé, bíro bírimang aiyopé ngom ohai bilangka Isor. Ngom aya bilangka. Oke, no aipé kosto dan. So guys, kadungai porokké supak sé, jitne ki kobo sokké, bojerung ko bottana ekdom, mane nolu, ngo mane hembulum ka. So guys, video sém kala, odokké kapé kadudi appíngé odokké comment gítoka, odokké comment dém bigela sin odokké buluk radém ajjoko appíng Mising réngamé ohai ohojug kite kamna ludung odokké scheme dé émpé buluk account number sob details binga bamné. So guys, Édé buluk account lo 500 abir bini 1 toka 2 toka rakom sin so. Édíko pakdak di édém appíngé so help koi biteka buluk éradém okai ko ngoluk Mising régam. Odokké guys, video dé ségong awe video dém kabo kadodi like, comment, share and subscribe. Odokké ajon arum appíngé WhatsApp status do leko leko pali bilang. Odokké guys, bye bye. Bye bye guys. Next dhamakadar né video kolo.